Дьэ, көрдөһөр пуруоммар Первый Белорусскай пуруоҥҥа от ыйын 16 күнүгэр 1944 сыллаахха Барановичи куоракка кэлэммит, онтон өссө аатыы биир күн аҥаара айаннааммыт, дьэ, баҕалаах пуруоммар тиийэн кэлбитим. Пуруоҥҥа сыл түөрт кэмин толоро сылдьыбытым. Онно отделение командира этим, идэбинэн сапер этим, бэйэм воинскай званием диэн младший сержант, онон отделение командира. Ол отделение командира бэйэм отделениебар бэйэбиниин 10 киһи этибит, онно араас омуктар бааллар. Хорутахпыт диэн өстөөх ииппит миинэтин көрдөөн булан өһүлүөхтээхпит уонна наада буолар түбэлтэҕэ, холобур, чугуйуу эҥин баар буоллаҕына бэйэбит миинни иитиэхтээхпит. Оннук олус дьэ опаснай, сэрэхтээх эбээһинэһи ити фронт сылга эрэ тиийбэккэ уон аҥаар ыйга сыл түөрт ыйыгар сылдьыбытым. Хайын тиийбитим, күһүн буолта, кыһын буолта, хаас Берлин куорат саамай чугаһыгар тиийэн кэлэн баран ыараханнык дөйөн, контузияланан, дьэ, муустар 29 күнүгэр мин сэрииттэн туорааммын госпиталга барбытым.